Kardom, pini Nilip Hills News Karbi Anglong thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arju pon-ik tha. মনে নকৰে আৰু এতিয়া মানে বেয়া ল'ৰা, এইবিলাক তাৰ পৰা গাধা, এইবিলাক পাছ। আৰু ই নম্বৰ ভাল নাপায়। Jakong niphai thomkep arni matric asatlang angthek siba pen paklang ponlo. Labangso asatlang along ke pass osomar atum penang an atum arong lo. Lapen ke fail mate satlang along ke-undunde atum abang aning ke-oi dolo. Atum aningkan matric asatlang ke satlang pinang nipin pensi angthek paklang pondet ajok thekthepin osomar atum aphan ta papass pondetlo. Lapen thekmuchot osomar atum ta fail det lasonsi mandetlo. Lasonsi Volongkom Aji along kedo Bakalia Ghat Higher Secondary School along lo kecharli osomar atum ta bangso asatlang angthek kepaklang pon along ning ingsam vangvedetlo. Athe inut Sima Das pu aosomar abang school along ta kecharli mesen bonta ajirpi abang alang pen ta class 9 ahut kepass a percentage ta bongchet abangsi first division nangpass lo. Lapen Sima Das pu abang nang fail detlo. Lason thakthaksi penang an osomar atum ta labangso asatlang angthek kepaklang pon along ning ingsam vangvedetlo. 18 পোৱাকেইটা কেনেকুৱা পাছ? আৰু পৰীক্ষা হ'লেও আমি নামানো, ছটা আৰু ছাবজেক্ট এইটো 23 আছে, 22, ছটা ছাবজেক্টত নামানো আমি। আৰু কেনেকুৱা হ'ব মানে? আমাৰ যোনকেইটা নম্বৰ, কিবা ফেইল হৈছে, সেইকেইটাই দিব। অ, এইকেইটাই হ'ব মানে। আৰু আমি ছটা ছাবজেক্ট নামানো। আৰু আগতে কি কৰোণা আছিলে? এতিয়া আমাৰ কি ছটা ছাবজেক্ট লৈ কৰোণা নহয় নেকি? আগতে ছটা ছাবজেক্ট কৰোণা আছিলে, এতিয়া কৰোণা নাই। এতিয়া কেনেকুৱা হ'ব? পৰীক্ষা পাতিব। নহ'ব এইটো। এক মাহ নহ'ব, এক মাহ, এক মাহ নহ'ব পৰীক্ষা, নহ'ব না। এইটো আমি নামানো। এক মাহ ছটা ছাবজেক্ট সম্ভৱে নহয়। ইমান talented roll number 1 হ'লেও নোৱাৰিব। Second division, third division পাইছে, কিন্তু মই 1 লাখ টকা দি মই ছেকেণ্ড ডিভিজন বা ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন এটাও নাপালোঁ। কাম বেয়া হৈছে ৰিজাল্ট মানে? অ, ৰিজাল্ট বেয়া হৈছে। 1 নম্বৰ কাৰণে? 1 নম্বৰ কাৰণে। চায়েন্স, মেথছত। মোৰ ৰিজাল্ট চাব পাৰে, এতিয়াও আছে। একো কথাটো কি আছিলে? তাৰমানে তোমাতকৈ বেয়া ল'ৰা ছোৱালীয়ে পাছ কৰিছে। পাছ কৰিছে। পাৰ্চেণ্টেজটো কম। আৰু মোৰ একেলগৰ ভূমিকা। সি পাছ কৰিছে ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন, কিন্তু মই ফেইল কৰি গ'লো। তাই মোৰ 9ত তাইৰ পৰা পাৰ্চেণ্টেজ 2 হ'লেও বেছি আছিলে, হ'লেও মই ফেইল। তোমালোকৰ ৰেগুলাৰ স্কুল আহা? আহোঁ। প্ৰেক্টিকেলো দিছা? মানে তোমাতকৈ গাধ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে পাছ কৰি গৈছে, তুমি বেয়া কৰিছা। কিমানজনমান ষ্টুডেণ্ট হৈছে বেয়া কৰা এইবাৰ? তাই আছে, তাই আছে, তাই আছে। এতিয়া তহঁতে পলাই আছ কেলে? এইপিনে আহ। Lakha 26 keparlo Duarbagori constituency along kedo Deihori LAMPS akongchunbang akehai Jiten Teron pen anparta Deihori LAMPS amaiphu Penson Ingti atum ning keme ning kangsam pen rong thom an ningkan 60 arta lapen ningkan 88 arta atum aphan sang kerap kepi pajirdamlo. Duarbagori constituency keparlo Deihori Mon Rongpi arong along kedo Deihori LAMPS along akongchunbang akehai Jiten Teron pen patirpi ponsi ningkan 60 lapen ningkan 88 arta atum aphan kerap kepajirdamthu. Kachinghon sar MAC Richard Tokbi akehai lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM sar Tuliram Ronghang atum kapinkhat pon atengsi Deihori LAMPS amaiphu Penson Ingti anparta LAMPS along klemrappet amembers do-an chelangpetsi Deihori Kudam Singnar arong agaonbura Biren Singnar aphan lapen sar Roland Tisso atum aphan sang ebek kerap pajirdamlo. Anparta Deihori Vophong Hanse arong agaonbura Moja Hanse lapen Philip Singnar aphan sitame sang ebekbek kerap pajirdamlo. Lapen Deihori Men Hanse arong along sitame kerap pi pajirdamlo. Kensing Ingti lapen Khoi Ingti aphan sitame sang ebekbek kerap pidam pajirlo. Lapen ansose arnam pen kerap kelong asonthotsi kevangjilang arni an pusitame ansose kerap kepajir ning keme pen kacherap kachepajir thulongji aphan arnam pen hirjume nangpapibom nang pusi alangli arnam aphan ta ning aklong pen chorolo. Kachinghon sar MAC Richard Tokbi akehai lapen CEM sar Tuliram Ronghang aphan sitame choro parlo pusi sang keron abangphu atum ansose arnam ahirjume pedo nang pusi choro ponlo. Deihori pen Amos Ingti. Langle avete monit okpran meme pu athepi enponsi Jakhong niphai 31 arni adap apor Functional Household Tap Connection mate thihek pen FHTC under Jal Jeevan Mission pen West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong aphan panongsi Rongnogor along Karbi Anglong Autonomous Council along man kedo CEM Sir Tuliram Ronghang ahin pen ingpuponlo. Pini labangso kangpupon amei along Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Baithalangso MLA Rupsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi, Prodip Rongpi in-charge PHE Saikam, EM Amar Sing Tisso, Richard Tokbi, MAC, KAAC Sangpi Kache Teronpi, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir ahem asor, CEM Taro, Secretary, KAAC in-charge PHE, Engineers Bikram Teron pen Tornomi Rongpi lapen rong arat atum chetongdun. Lata Narendra Modi si nangpilo. PC si nangpilo. Birta lapusi kangton pon-iklo, lang-ikbom tame Hills News Karbi Anglong, Karbi.